Felly, sut mae'r ymarferion wedi bod yn mynd? Wel, ni wedi cyrraedd diwedd wythnos, trydydd wythnos, a maen nhw'n mynd yn dda iawn. Ni wedi un o'n bach, achos mae'n lot o syniad yn y sioe, a hefyd yr iaith. Mae ni gael yn tafodau rownd yr iaith, a wedyn hefyd wnaethon ni gael yn rhan cyntaf ni, lle ni jyst yn gosod pob peth nôl at ei gilydd a gweld siap y stori a lle ni'n mynd, bob cymeriad, lle mae pob cymeriad yn mynd. Ac ath yn arfer oce, heddi oedd yn ffain, athyn ni weld lot o bethau o angen gwneud gwaith arnyn nhw, ond mae'n gyffroes iawn, joio fe. A pa cymeriad wyt ti'n chwarae yn y sioe? Wy'n chwarae Lucio, dyn, dyma ni, a hefyd dwi'n chwarae Giulietta, sydd yn gariad Belgwraig i Claudio. Felly, 2 gymeriad. Mae lot ohono ni'n chwarae 2 gymeriad, mae ambell un yn chwarae jyst 1. Dim ond Robbie sy'n chwarae 1 gymeriad, ond mae pawb arall efo 2 gymeriad, achos yn y ddrama gwreiddiol, fi'n credu bod yna 15 o gymeriadau, ond dyn ni wedi cwtogi ar hwnna, a felly dim ond 7 actor sydd yn y fe. So mae rhaid i bawb chwarae 2 rhan. Falle mwy. Great. Hi, my name is Kezia Burrows. I play Isabella in Measure for Measure. Brilliant. How are things going? Things are going really good. We did our first run today, just kind of a stumble through with lines, and we got through it, I think, a lot better than all of us thought. Everyone knows their lines. Oh, brilliant. Yeah, which is That's obviously a very good thing. And the space is amazing, and we're really trying to work with that. And that's kind of our next challenge now. We're just going to have a deep